Ia tua tule aol whaatalo fo le pa ia malmamalu le tātou tunuu ia i lato mawhaio na maua mai le whaapoponga o le tātou prokalama le neiva yaso ua ta ua o le ia Outou Manuia o lo tu sao atu le tātou whale whasalau i Long Beach, California, United States of America o lo tau o ono Misipouena Tagaloa o lo o whaafoina le nei whaapoponga o le tātou prokalama. Pela wana masani ia le nei fo i malae a le whaia lava se tau mawhainga, le whaia se whaatufunganga e mua lava o na tātou, ave la tātou whaatue, ave la tātou whaaftai, ia ma ave fo i la tātou tālo sanga i le tua. O ia o le matai tufunga o ia na te au maia ia i tātou le manuia. Ia lea o lo o whaingo ina ai le tātou prokalama. O le me lea tu mailo mauli, o la au te pena ina le tātou te talo i le tua, tātou wifo ma talo i le tua. E te le lava ia ma tā upu e mawhaio na mātou wafea ni i ai le nei i tū la, e te le fo i malaya mawhaio na mātou wasiasi i ai. A le nei lava ua mātou i lungo le nei malaya, ma mātou tala noa i nei ma tā upu, pe o na tofaina mo le nei aso. O le melea o mātou wafe mua atu i lo fina ngalo le li ie. Po fea o iai le manuia o la wofio. Po fea o lo tanu ai lo fina ngalo mo i mātou. Ma le mātou whanau naunga. A ato o toa lo fina ngalo ia i mātou. O na i ite leo i mātou le manuia. Le manuia lea na e topule mai au o na i ana moana moalava. Le fo e pese i o li lifa i ai o mātou tangata lilo. O mātou tatalo le li ie na ia whaongaina le nei malu e le i whaia ni lima. E a fio ai lau o fio. Ia whaongaina fo i ia le vai o lo ona. E moli a tuai malu i puenga. Ia whape fo i le whaatufunganga i lau whanau sa ili. A whape lavo lo i eise isi o lo mafuta mai le nei prokalama mani a venga mamafa. Me o lo atu ngalu ai o lato fina ngalo te ito tasi. Ia o mātou tatalo le li ie. Ia fiso soani le nei prokalama ia i lato. Mo ufo lava noa mātou tatalo noa ai mala mātou malo i le neva yaso. Le sunga ia ken Aiono sataraka. Le mātou tatalo ia whapena o na mana o na mafofonga. I le moli ina o le manuia leo la wofio e pe o na mātou poto ai. A fio mai nganga pa ia e tātou malawo fio ina ia umaile nei tau mawhainga i le vi inga lo suafa. Ia ma le file mo ma manuia i lau whanau mafuta. Nā la mātou tatalo e ala tu le suafo Yesu Keriso lo mātou li i ma le whaola. Amen. Le fai mea
tātou e whaatalofa atu I le pa ia man mamalo le tātou tunuu ia I lātou fo I olo o malamalama I le tātou ngangana. Ia o le tātou prokalama fo I le nei mal whaapoponga I le I Outou Manuia. I lewa yaso, ma lewa yaso o lo tu sa atu le tātou whale whaasalau I Long Beach, California. I le vale le ma le si fonga le tau fo Radio Samoa. Ia whapeo le e whaafofonga mai le tātou prokalama I le YouTube. Ia o mi follow thumbs up. Ia na share la ia ma subscribe I le tātou channel. Si fonga le tau fo YouTube channel. O le winga o te mi umalawa e te tala ai fo I le ala leo I nei ma watu e fo ini whaapoponga le tātou prokalama o le Outou Manuia. Ia tu sa o tu lava I lau telefoni tai tai. Ia po lau laptop fo ia po lau computer. Ina I owane misi le ngata lai la o whainga ruenga le ngata lai I Outou Manuia. Ia whape fo I la o whainga ruenga lo o to waa mai lungo le nei malai lea aso male aso. Ia whaaso atu ia le puna oa. Ia a walawa la tātou watu nuu. O le no fo pe ma fo fau le tangata le niche le sile men o maua mai isu enga foi e te tawa ona iai se niche tu le iai ia te penanga fatufunganga mafofaunga manulauti to famanino wa e te le lorangi e vau ese foi ma fili ia manatu o tangata no fola mafofau le tangata e take ele I Outou Manuia. So me mo lava o tangata Samoa. Wa ele to tele ni tangata malamalama le tātou ngangana. Ele ngata la o le niche target niche mo tangata Samoa. Ia tangata fo I ele lifalo lato manatu Manuia. Atonu o ai atu I lato I le tulanga o lo iai o na whapelea o la lato manatu. There's got to be something better out there. So e pio tangata nā le target iai I Outou Manuia I lewa yaso ma lewa yaso. O le tapena fo I lala au whainga ruenga e le ngata lo tangata I awhape fo I lato o lo sapsapaia le nei platform. E tamu whailawa watu sina ale o se mea tuai o eselo na tipi. O se mea fau. Ai oua le fau tele ne I te iwa le fia apa isi. I just the right change, evolvement ina ia weta wharelo appetite. So pia tangata lana o lo take de I Outou Manuia. Mai pe lava le manatu a whapea ai e se teimia pa uoi fo I ia le tū le ia o le alongo mai. O le alongo mai e tātou listeners ia mai latou fo I o lo tāua ia I latou ia le nei prokalama. I lewa yaso ma lewa yaso. So o le vanga mo mua ala o prokalama o le toe tau mawhai e tosi te isi ia le mta upu na talu o I le vaso o mawai. Ma le wha moe lava lewa moe le vayaso ma wani nai manatu. Mo fuli te mea toe tanga ia I le video ma le vayaso o mawai wa ai nai ko meni ia mani tangata fo I olo o ia ino lato manatu e wha au popo I le tātou prokalama. Ina ia o ai, I le vayaso la so o ai, so le afa mo na le tātou prokalama. Ia o malor na, io na watula io sina mea fou, sina tipi fou, sina wha au poponga foi. E le tātou prokalama le ne vayaso, ina ia wha au popo le manuia o le tua o lo ina. Ia e whapena fui o na o ai nei le tu nei. Ia ona so o le malvanga mun mulu tātou prokalama o le ave lea o manatu, manulauti, whatufunganga, ma apalai le maketi. Awa o le upamoni lava e ese le mea relevant I a mātou I Long Beach me lo o latu le tātou prokalama. Ese ia Aotearoa, Australia, ia whapefo I o tātou lau ele Samoa. So o le tūleila I le afa lono tolu I le tasio vai tolu o le muli o le tātou prokalama. O le whaitau o current events, I te po o wheo o angi elfina ngalo le atua, ia ma whaifo ini nai manatu I mea ro tutupu. So o le paenga la nā o le tātou prokalama I lewa yaso, mo I lātou whato aki mai a lātou la au ma ua, ma wale nei puna o lo te pena I ai. Le o lata nei I le
lua tausanga talu ona whatatia. So, o le vai aso la ua mawai, pesa tātou tala noa ai i le tusinga le apostolo o Ioane. I lona tau mawhai e whaamatalaina le mea lea ua tupu. O le hal mea ua tupu. Ua liu tino tangata le tua. O le sina manatu, le sina ka nona o lo tātou whatuatuanga. E iai le tua na whaia mea uma. E le malamalama ato toa i tātou. Ana iai le teimi na sawa i le tua. Liu i tangata. Le iai le tau le Palestina o Yesu. Le la o lo whaine ma o ngā tonu o lo tātou whatuatuanga. Mo i tātou ia o lo taua o tangata Kirisiano. So, o le tusilan tātou whitawina vai aso o mawai, o le tau mawhai lea o Ioane, e whaapula i tangata le winga o le melen tupu. E le imanatula Ioane e whamatala le tala i le tō le tāo pō, le imanatu Ioane e whamatala le tala i leo mamoe na la tō wa ai whaalinga le napo. E le imanatu fo i Ioane e whaataua ia leo mai o makoi ma le au mai o mea lofa mo le pepe. Pe whaataua le tusinga inoa. Na manatua Ioane ave se tipi e ese maina i lore tipi e masani ai. Ma nala iai ana upu na. Whamai ana tala. Sai le amatanga le upu. Sai le tua le upu. O lea tua foi o le upu. So whamai ia Ioane le mea lena tupu nei. Le whanau o le tau pō ma mawai le tamalea o ta ua Yesu Kiriso. Le mea o lewa na tupu i le amatanga. Na iai a le mea lea i le amatanga. Na iai whaatasi ma le tua. O le tua fo i lena na whaia mea uma. Me whai upu tolu na ia whaia mea uma lava e leifo i se mea tasi na whaia e le i whaia e ia. Sa ia te ia le ola. O le ola fo i le malama lama leo tangata. Ia mo tātou a le po ura tātou attention span. O le tātou te whataritali po a ia sa fo i renei manatu. Po a whea e tau nu oi le malanga lea. Leo lo tau mawhai Ioane e whamatala tala. A pese ia tāua ia Ioane le tapiro milo whapena. E tāua ia Ioane le mautu o manatu o tangata. Whamai whai upo e wha, sai a te ia le ola. O le ola fo i le malamalama leo tangata. Pupula mai fo i le malamalama i le pōliuli, a le manu malo i le pōliuli. So, a whapela e le umila o attention span, o mata ona whamai seto a boring ali ia mea. Le la o malamata upo o le aele o tala noa i se mea mawhai ona o malamalama i ai. Ia, mele le tau mawhai Ioane e whapura-pula. The incarnation. Le tua ua avea ma tangata. Whaupoe ono whamai na uina mai le tangata mai le tua o Ioane lona ingoa. Na sau o ia o le mōli mau ina ia mōli mau le malamalama. Ina ia whaatua i ai o tangata o malava i ate ia. So na sau la le tangata o Ioane le baptisto. E tau mawhai whaapula-pula atu le mele ta o le whaatuatua. O le whaatuatua e peise i o se tioata e manino ai a te oe le miliu o le tangata ma le atua. Le tolo le nā e umai le olo le tangata e a mata le soifua o le atua. Umai le malamalama o le tangata. O na a mata le o le pupula o le li. Pe o le tolo na o le whaatuatua lava e mawhena malamalama i le tangata. I mena. So ufa umi la le tala ona e peise i o le tau mawhainga le nā a Ioane whaapula-pula. Ia leo o mai o le atua e ala ia Yesu Kiriso. Ia ila nai manatu na ana whaapopo e pei o le whaupo iwa. Le malamalama moni lea na te whaamalamalama ina tangata umalava o lo maliu mai le larangi. So whamailan tala o le lii o le malamalama. O le teimi e whaatau sunu i ai le atua ma le tangata o na malamalama la ia. O pupula mai le malamalama i le pōliuli.
ai le imanu malo i el poliuli. O tam whai lava leo apostolo Ioane whamamalama le incarnation. Sai le lalolangi o ia, na ia whaia fo i le lalolangi, ai le i loa lava i le lalolangi. So i ele winga le na, let's say, rufa Britania le catalyst. E pese i ele winga le na o le lii. E pese i participate o ia i le whaina o le lalolangi. Ia ai pangale le i loa e le lalolangi o ia. Ina maliu fo mai fo ila ilona no ia le Italia o ia ona tangata. Au ila to uma ina Italia o ia. Fa mai Ioane mafatu tua ilona swafa. Na ia vatu iai o lea manuia. Ia vea ila to mafanau o le tua. So le fala uto ta ua le upu o lo o ngā tutonu o ile tātou prokalama o le manuia. O le ala definition o le manuia i le context lea. Fa mai o ila to wia ua avea ma whanau o le tua. Ia, o le sile nā tipi o le manuia. That's another cut i le manuia. Leo lo o sa afi i tātou, leo lo o nau i tātou, lea alai o nā ala le tangata i le aso ma le aso. Ina ia sa ili mai le manuia. Ai whamai Ioane. O i lātou e whaatua i le li. E ave ia i lātou le nei title, le nei manuia. E ta ua i lātou o whanau o le tua. O i lātou e le o le toto na whanawai, e le o le manao fo i o le tino. E le o le loto fo i o le tangata. Ia o le tua lava. Ia, e pei o le whaapoponga nā i le tātou mata upu na talanoina e le vaiaso o mawai. So, o le vaiaso lale nei, na launga le mātou off so soani. O lana tusi lana launga ai o le momua korinito, mata upus fultolu. Tusi le eta o le love chapter, masani o mai ia i lātou lo sa ili ia le tuspa ia. Ia. A whai o te tautala inga ngana tangata a toa maangelu e le iso walofa. Ua vea o maapa me mea ta lili. Po se sume palo tangitangi. In wha mamawhala ia le o alfa upus fultolu au le nei o tu mau le wha tutua ma le wha moe moe ma le lofa. O nā mea tolu. Au le sili o nā mea o le lofa lea. O no whalama o toi mawhau fo i le tā ua fo i o le chapter. Le tā ua o le nei fo ia o ngā tuspa ia. O wā se wha silinga, se wha au poponga. I le soifua ma le olo le tangata. So me lau o fia wha mamawhaina i le vaiaso le nei. Whaupus fultasi. E wha pelo na whaitawina. Ona po na o wititi ai. Na o tautalai whaatamaititi, na o mana tunatu whaatamaititi, na o filifili whaatamaititi. A ua o ina o tangata matua, o na o tia i leo mea tamaiti. Pe o lesi nā tosi o le whaitau lea, e mana ia fo ila tātou mawhauwhau atili ai, o apese i o le wingal nā o le prokalama nei. E pe e te tawana i eisina whaasilinga. E te tawana i eisina winga o lo tupu pea. O lo whaau popo pea. O lo transform pea. Mai o te manatu o le isile nā manu lau ti po o le philosophy fi fo i te tawana o na te ina i a tātou. Le savali nei le tolu tausanga talu on a mata i le mato i kalesia le prokalama le o le Lucio Pauna. E le ngatala i le Lucio Pauna e vai fu il diet. E le ngata i le vai il diet i ai mawhau fo i le community o lo i e tātou. Awai, we're very communal people. E le manao asesi e lusi to tasi nao ia, wa lusi to tasi nao ia pauna ia e le fifia ia, the rest of the community. So e la le pito filo le natu le el prokalama na. Fa mai tatou lusi fatasi.
Tātou o mai whaatasi. Tātou nuti mea whaatasi. Ia nā lai e lusi whaatasi ai ia tangata. Po kalama fo ina mai e stasi fo o non-profit i amatou. Ia leolo o sapo el mafutanga tina. Ia matu lei mai se matou o lotu. Al me lau o whamtaleina il talana. O ne te tau lava o na iai ni nai me whapena. Ni nai whasilinga. Ni nai sa o tamaititi. Leo o tangata matua. Sa o fili whatamititi. Ia leo o fili whatangata matua. So one of the presuppositions of this spiritual growth is that you're supposed to grow. You're supposed to transform. When you think about 1 Corinthians chapter 13, it talks about how when you were young, you reason as a young person. But as you mature in faith, then you reason as a mature person. So it presupposes that you're supposed to grow. You're supposed to get better. So which begs the question, have you been doing that? Have you been doing that? So, ole si latu lea le Outou Manuia, ole tamo whai e tosi ia le nafo lama natu, for instance, iso se mea lava o lo o iei oe. Au e tamititi, whawhewhea o na whao ngā o tupe. Sa o na alu, sa alu ia skulimi, po ame alu e tupe tamaiti, versus o leo e matua, leo e invest le leo tupe. Leo e le toi sapasapaia ia porokalama e le o whawhangaina oe. Leo e le toi supportina ni whalapropotonga e le o ngatasi alatou tō whamanino mani manatu fo e lai o iate oe. O le winga nāle o le upu o matua. So e whapenale winga o le tātou whaitau lea mai mo mokonito o le mta upo sifutolu. Ia, mai o le tusi le, masani ana whao ngai le o whainga ruenga I whae poiponga. O nei ei le winga le nā o whae poiponga, e me se whae poiponga whato a whai, e wha vai lungo le lofa. Ta whawhao ale ta mamalteine, peo e tifanga, o ulima I se mea. Te ia o whamai I le tau le lea. O lofa I a te oe. Ia pe whamai whata mai tai. Wana o e lava o te lofa iai. I o na matalola I o le melea, o le fiamana o e mafuta, fiamana o ia e whatasi, ia na I ulava la ina whai o le whapoiponga. So, o le momoko nito mta upusu tolu, e pei o le message lava, po le a lava, po le whatuatua, po ngangana ese, po le atamai, po perfetanga, a silia ia le lofa. E silia ia le lofa. Ia, o le whapoponga nai neva yaso, o le a tātul tātou pese wa vai foe, ia o na amaile o le tātou malo whaarolongia, o le sunga ia ken Aiono sataraka. Profile mai le vavau I le whaavavau tu mauoe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai mai le vavau I le whaavavau tu mauoe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te
atua o le vavau na te mau oe si ia e lou leo malanga elelei oe Malulu e mea uma moau Silafia e ia o umanatu Le tua le maunga, le tua le vanu Bua bua pea Olo lelei, lelei mea uma No uanganga Whamanuma whawhetai Ole atua, ole vavau Na te umau oe Si ia e lou leo malanga elelei oe lou anganga whamanuma whawhetai Ole atua, ole vavau Na te umau oia E ia o umanatu Le tua le maunga, le tua le vanu Bua bua pea Olo lelei Lelei mea uma No uanganga Whamanuma whawhetai Ole atua, ole vavau Na te umau oe Si ia e lou leo malanga elelei oe lou anganga whamanuma whawhetai Ole atua, ole vavau Na te umau oe Si ia e lou leo malanga elelei oe During the break, I took a call from one of our listeners, and she was commenting about how important love is as a cultural value, as a Samoan cultural value. So good. Whaftai lava. Ia a ole teimile nei, ole tatou maloi le neva yaso o le sunga ia Tanielu Ken Aiono Sataraka. E elana tikiri i le chemistry, ia e malana masters i le clinical psychology. Ia o se tangata foi o I just realized wo leva na ta mafuta Ken ia tau sanga e tele ona ole bisi foi lava I fe au mga luenga e lia pe ele o
ili mawai sava noa tatou te mafuta e whapea. A ole, o inviteina ia Ken se I whaisatala I mea olo o tutupu I lana field foi. O le field la a Ken e peon sila field o tele o tangata o le journalism. Ia mai e tele a ia tipi foi o le nā foi whaivalo filima e peon nei nei. Ai Ken se whaisau saunoanga. I have here Ken's bio. Walang mo naman. Yeah, walang mo nato. Yeah. Wala ito, siya kito po ipo sa oli mele o mina ite o se. Patala fatu ile malwala tumnu. Abatu fo il fatai I la sungal fa fengainga. Dr. Misipouena Tagaloa. Betul papai on dal teliang na fo I o la u fa tala ulat fo I tatanoa ngai lungole. O la fo I tama ile tio I nei Hawaii. Ya ai betul le papai la sunga mole nei fo taimi ile wala dia mai fo lo nei tangata fa tawa ai pai fo isina manatu mas pai sina tanoanga. Ya ai ona o le fo I lo fa fonga mai le mamalo le tunu u I tu e fia o le kelope ya na fa pa malu wa fo I puenga wa fo ia mamalo fa fa ia le tunu u o fe la bolo e fa fonga mai ai tu lang fo I Samoa I ona tupu mo nei I tamma mo la tu ai ngai fo mo la tu tamma tu mo mapule tu au mala to ai ngai tai mal ba au fo ti ya tenane fo I so mal ba fanua o mai tu langi tu au mala to sa ole misale au mua ya mal la ni usai lua upo fo I falang fulu yo mai tu menu ala la au na mutasi tu el motu tamam al malo yo no fo mapu o le vai mangalo la tai fo mamalo to fai ula tawai tu tau tangata o pia te o le manu hotel ya na onda fa tu do watu yo pa ia le mene fo ua sala se ngana ya po se fam talanga ya ai fa tai la sunga fa fenga fo I na tu mai fo I su lo nei tangata fa tawa tala flau. Okay. Whaftai, Ken. So, I lau whalongolongo mai la I le vaenga mo le tatou prokalama. Le tala noina o le tau mawhai o Ioane whaapula I le incarnation. I ana lava upu. Ia male tosi lea o le lofa. Le ana ta ua e l'apostolo Paulo I Corinito. Se I whaia se afa pe o tu stala wa pe o le whaivalo filima na auto journalism afa pe o tu stala mata o ani mea te vaai I for alele how important is your audience how important are the words that you use I le whamatalaina o se tō whamanino po se philosophy fo olo e tau mawhai whaapula po se tala I se mena tupulo e tau mawhai whaapula se ta umai ni nai whaatufunganga o le whaiva fo I peo ne whenga iai. Whaktai amol sili, o le e tele mea o te vai iai, se whaatai te inga fo I taipi o mea lo tupu nei, au ai, batu fo se whaatai te inga yaso ia, o tele fo ia le tupu langa o lo o tanga I mai ma whaafonga mai I le malama tele I le whaatai te inga po ni examples yaso ia I le amatanga mai fo o te itanga luanga o ai. Ua sabali nei fast food tau sanga o ngadua fo itu inga ngadua nei fa journalism. Ai masalo se temi la tambai taipi fo melo lo tupu Amerika taipi o polkiki masuk nga maro fo le tunu nei uba ai po te kawaina ia mo se ia ni melo tupu.
Momo no so uma I me o lo faali mai mainstream media fo ile nei tunu io no fai tau le fo ile ni articles fo I masalo pe bo se luas fu mon tu ma le tala no tu ya so uma ya ona o to ma fo la ia fo ile fa tal fa sorpito historical perspective fo ile le mele tu ona uba ai lo la I o ula o la uba ai ile Samoa what does an average Samoan needs to know about this topic awai o te leo tala no palan o te leo tala no fo tangata billionaire te leo tala no fo tangata fo ile o le pu le tunu ne o le te tala no masalo po le tangata le lalo mailo na tongi le salawa fe tala I le tausanga ano tangola ia fa categorize ia ona needs e tai pe o me tupu mai fo I meo wa levan tupu tonu se fa te inga tai pe ole o email ole se topic fo ele tai pe ole Affordable Care Act awa ole sile me fo ele o fa fiangai ma se tau tele le o tatu tangata me se tangata matua ole soi fo maloloina ia po ole po fale ma I mo tu langa ia lo tupu ai ia ono wa ai le ia ono piki bai le o wanga fo ia o te loa e au ngā mo Samoa mai tāua mo Samoa awai se mela tala no ia le mainstream media papalan se o tātou needs awai ina ia au ngā ia practical ia lau tala noa awai o au fo ila tu ia o te alu wal fo te lotu ai so se to inga lotu o te lotu lotu ta iti la mo sa assembly mamona lotu so fitu o te ta amilo so se to inga lotu la ele fa pela te lotu ia so uma va so uma ale te fa fo ila it gives me a good wide perspective for ile o me o la ia Samoa wai le mafaina ona nga lua moni afo fa fetawi ia nga lala o la tunu e afa pe te le loa me yo lo tupu la tunu e te lo loa fo me ia mana mia la tunu i te wa umila u famtalanga Misipouena pe se famtang pupu na ai te le la val mta upuna Yo so pe ole na matala u fesili I tusi fa te inga le tusi le a Ioane pe ole to mo fai Ioane e fa pula I tangata ia le mele ole ale me ole incarnation ole liutino tangata ole tua so e pela o lau fola sanga wa o tele lopen na ini pena ini article se lo se fulu na faita we Ioane au le tu fatasia na ta penanga le pena mafo fau foi oia le historical perspective o ana upuia why ia male context for you o le fenging for why na tu sila ngana eleni ya datu te loai o ia le disconnect na le va o le fa populaina le ngana eleni ia mai le ngana Britania ia na fota atanu mai le tatu ngana so mana ia alfa tu funganga na ia le ngata fela we ta uofo ia tauna mindful of the audience ese ale tala noa o le tangata I le billionaire ese fo ile tala noa o le tangata le nae pe one ta ua I lalo le sela wafil te usangala na tupe maua so mana ia ne ta ua fo ila ia le e te tauna practical o e tauna ia se mea au ngā ia le information le ma le data le nei so that's good so I la ua lava ai ia o foi la le tusi le mumo cornito pe no foi atu tele ina fa o ngā le o foi ngā ruenga I te mi o fa I poiponga o te lo mata upule o le lofa it has to transcend all the life events including
including weddings. A pese e o monopolize e whaaipoiponga ia le tusi lea mo moko nito ta upes futolu. I guess ona o le filifilinga fo ilava a whaife au. I guess ona o le context fo iolo iei tau le lea matene bawal nao le mea nei mawhawhau ie o le lofa. A whai atu e isi mata upu e pe ia tau tua upenga ia manatu na ia le pe tuli ale lofa. Well, one of the things I found myself doing i le launga le so sa o whai atu i la mato tamaiti. Tupulanga telavo. O le lofa i elo na tino. Love is a verb. E le mawhai ona e loa le lofa se e vanga nā ua e vai atu sa vali mai, vai atu o mai se sii, o vatu o venmo maini nai se leni. So e mawhai alau na FMA se alo o lofa i a pai ma la whai. A e le iai, a le tau whetuli atu ni nai se leni i lau account. E pese i e masa o mia i le lofa na. So, yeah. Ale. So if I yeah, did you want to add to that? Ken, go ahead. Wai tai lava ile fo finangalo fo ela sunga. Ale pawale me fo ile on te musu fo ile avele lo fa fo fua ile tupe wai ala no winga a fai avene fa pe o le lo fa fo tupe no winga na tangata mau mea e telo la tu alofa. Ai ta ua fo ile le lo fai fa sa mo el tato fe ba ia fa tato fa velave e masen ia fo fai tala to ina fo blo macho ele ta ua se mete au mai e pa wale meta ua lo mato va vai to di mai o ni fo se tu lo fo o lo sa va mai ele pe ta ua le yai awai ita fo o teleta ata wo millionaire o tamasa ne fo ile wingo le a fa tupelo le alofa ya ona fa finga talo le ona tai pe fo mele tupune tunu wa banga fo ile to fa mal fa tanga tu langa o meta tupe ai monia fo ya fo meta ona fai tupe ma le tau o fo o tau po ya te lo le fo ina fina wa to te le fo tangata le si fo fai fe au fo ina le to pito no usa le fo ma ta no le mata upu le tupe ma le lofa ma fa le le sunga fo ia po le fionga ia tau ili Henry Matali o fai ilang ia se tasi fo ia tamari ele tunu mau mea ai le mana ia le sona no mau mai fo ia ile fa tawa ino le mafta la so ia ona o tupe PCI o se mefo o le tupe PCI o se mefo a pese isa ia values na pe ona sauno le tau o le lili mai o nifo o le tau o le awai al mel na o le tupe pese I o se it's a store of value o se me utuanga ia I se mea e tau o le tangata wa o le mela maua e tangata tupe e unoa mai le printing o le ofo ina atu le o taimi I se ngā luenga o lo enga lue ai Iona o maila I lo employer oni nai tupe mo oe. O le whai o sau bisi nisi. You provide a product and service to the marketplace. And then the clients will reward you by giving you these stores of value. Wai le avese ale me e fole tupe, but o le value nai tuatu. Le mele pese o le tosi na le Outou Manuia. O le tupe alu, mangoto, masui, a o le value lava pese o le mena petusili ona taua. Nei le teimi le prokalama le ali Outou Manuia na matou tala noa ina ai ia
ia le it's called fiat money nei asa ia le taimi na o le aulo o le tupe le tunu nei a whapele sau aulo ia ele o estanga te dalo ia na whaiwhaiala ia whailola ia o le malilianga i le vao malo o le Brentwood Agreement le na whai mai ia tangata ia o lea le atai lava ia tātou tupe i le aulo o finau wa Amerika, whame Amerika le o le tala Amerika i o le tala mautinoa e tai le aulo le ame le tai mai e o tau currency i le tala Amerika le la ta uai nei ia le tala Amerika o le reserve currency but it wasn't until o tulai mai ia President Nixon i la fe sau fitu sfulu nana sui el mel na so me la fa umi la tala mo i lava o le tupe ai o le tupe ele ave se ai le tau o le value o lo oi tu o le tupe a wa me la o tulai mai nei talu mai le COVID-19 o triliona tala Amerika le o pamu tono marketi o fa ti ai le value o le dala me flana le o filosofia nei le aulo wa alu lunga le aulo wala tai le lua fe le onese alu lunga mal bitcoin le mele le lo se dino a fa mai o le o tolus fu lima fe nei le bitcoin o le fisi la ai sa fa pe nai o tali ona o fata o ina e tangata people have given it value so fa mi la tala ona o lo lape bata to i mata upu mua i o tupe ia pesi o te tauna laa i tātou i le situ langa i tau fituri fa tasi mato wha manino la tululunga ma mea lo i nei. Wa ia isi mea tau atu i tupe. In fact, o le mele na tula i mai nei le Black Lives Matter. Wa mai tangata billionaire ma fa mai have billions and billions and billions and billions. Fa mai tangata lanu up yours. What does that mean? So what? So what e ke le okupe? But we ele manatu le na that now is a thing. Wa fa mai tangata lanu. Oi. Yeah, well. So what? Pe o le se tau o le tupe, o le se tau o le tamau ainga, o le se tau o le tala meleke le fawanga ia le economy le tunu nei. Wa atato wa ilan mena tupu le vaso le talwe nei. O sili atu le tele o tupe Elon Musk. Nei lo Jeff Bezos. E ta futilinga na tuli ia alafe o tia tangata o se tatu o tunu. So, o le winga la tala. Lua toru vaso talu waife mai ia le tala le li o Yesu. Ina wala tusi si lo matua fa le malana fa apona. Tongi lana taulanga i le malu. Fa mai Yesu, e sili atu le taulanga le finemativa lea. Ana ilo le taulanga al vanga na momo atu. Leanga le taulanga si fine si e fai mai lona mativa. Ia vangana na momo atu na fai mai lo latu te mau ainga. So I guess o tu li pata tu tala ai ele manatu le o se ia le tatu le fatu funga ina fo o tangata. O ye isi me tau atu. Tau o taimi, tau o le presence, ia tau o fo il menana e sauno ina li mai o nifo. Ia. La tatu peselea kene va vai ai foi a o tawa ao i ni nai manatu. Ia mse vai foi pe ni tatu fisidi lungol tatu Facebook page. A tua lau sunga e te whai o mesini ona o au ia se tangata foi tawalipari mai i lau porokalame. Ia, ele.
So, ia mo i lātou whatoaki mai o tō la au i tātou prokalama o le whapoponga le neo le i Outou Manuia i le nei fwoi vai aso o lo tu sa atu le tātou whale whasalau i Long Beach, California i le vale le malisi ufonga le tāu for Radio Samoa o le tofai a tula Apple o whafoina le tātou IT. Le tātou malo i le nei vai aso o le sunga i a Ken Aiono Sataraka. Ken o lau te vai atu i lau bai o sa tele ia lo kavaina o events here pe o le Rugby World Cup in South Africa. Nei fwile teimina e kavaina i le Super Bowl i le US. Basketball ma volleyball. E le ngata fwile sporting events asa e interviewina ma whaia ia ni tala noanga ma le fionga i a Maliatoa tan mawhili le lua, fionga i atua tupua tamasese. Ia le ngata fo i lai malo tutu tasi e whape fo i le kovana o Amerika Samoa, a Pilu Tali, Peter Coleman, tau ese sunia, whale o mawaenga eni. Se whai sau noanga i au interview na e se me te mana tuaina mai lo sports career ia ma te taifol dato malona to tal no ia Aptem le sel la sunga fa fenga Misipouena ole e tele na wa na wa sau no I na sima nga fo I tangata sau fa tanoina eu fai foi sina leva ai o le to teleo sa si banga na ua fitu tonu pe fa tau tonu I se tangata po se sina fa taloina ai le sita ua la tala no fa taloina ia le fionga la malo ia po le sunga fo I Maliatoa no na ngang loto mawalalo malalo famoni la tunu ya tu sai fa atolu no e fa no fa tono ina ya le tama ainga tu ya tu po tamasese tu po F sa fa tono ina vai temi o tu tonu o le parliamente sa fa tono ina vai temi o le malo mai na fa tonu ina fo I le vai taimi sa po tau sanga lente wa le to ya o le malo ya ole matana ma no wa I fa tonu ina ya le fionga il palemia le sunga ya tu le epa sa le malela ngoi salo in the 90s vai taimi to amata la baia no na tula I mai o le palemia ai o le mela e fo I le pe e fo I tatia mai lo uma fo o mei o lo tala no ina le taimi le nei no tala no fo I le vai taimi le na e le isuia masala pe sa o fo I pe nga le tua e le ase me fo I la lo le la o mea no fa tala no ina mo pe silingia ia palemia vai taimi le na ia sunga fo I tu le no fa tala no ina fo ai palemia o la sui palemia ia to filau eti so I have a long history male so mata vo ile soi fu tua o le palemia lo ia nei o mai la vai taimi le nei sa fa tano ina vai termina ile tulanga fo o polizia io le finga fo io mo tulanga tono il parlamento mai o meale o mai fo il termine o me fo ina fa tano ina na vai tem kalo ese fo tangata na ia a o mo fa le tonu a fo o ni fa le lave o ni fa pita o dina tula I me fo le na vai tem ia ole tulanga le ko bana Amerika Samoa fa tano ina ko bana Amerika Samoa na mata mai ele fionga o fa tali pita ko man
So mai lea maapi lutali. So mai lea tofa fo ia tau esi. Ewa mana tua fo ia whalo mawaenga sa lute na kobana i le waitaimi le na ia api lutali. Ia masala e ala na taua ia la taita mai tau ia o pe auto e vai tua. Peo inata te tau fai mai sino ta tamai loa i le suinga ma le tupu wae o tatu malone i Samoa fa pena mamrik Samoa. From not just a political perspective, but mega trends for lele mai fai ayo tangata te yele tunu. Awai ole ese ia me tutupu for ile as policy agendas more ruling parties ese for yo la to fina ngaloa fa alia awai ele yo el tami matitala no ai o lo matitala no mua o maltanoanga ya totano fo mudi pi o ba ma fa pena le sinada fo i te va vai fo ile o fai ba misi i le tula i tule i America Samoa ole lavo la tu journalist e la tu te penaina ma te wina i mesina a America Samoa i ona fai ngā malo ma ona su ngā malo ua whaataua tele America Samoa ia manatu papalangi Washington whaatala le ia lātou mesina mo lātou whasinomanga nei whapese si o se whaitionga lautala ele ai o lau observation o lau wale mataitu i le fast food tausanga ia oa ese lau tala noa fo le familia ia awa fo le sama o le vano uola awa o mea nei ia na lote mai ai la so tao o tamatua fo le whatawaina le te wina ma le whatawaina o tūmanga i whenua le atunu ia no ta sawa la fo i wana fo ta sau nei atunu o na sawa la o yelo tamanatu le na taua e tateli sau nei o lo tamanatu e potatu palangi no sawa nei Amerika o te taliton mo e potatu ia tangata Samoa i lo tangata papa e le tunu nei. So I think ai so se manatu fa pena folia e finga fa fingo fia fo paleni la wa ai i le tunu nei pe fo mei tupu mai tatu te ilo la ba fo sele lo roto male mamao le uta male nal to fa o fo to ina Samoa ba ai fo i le tapenanga mai o malo mai se tatu malo Pacific Yo wo eta o ia tala teo mau wa ole the definition of journalism na da umai ia o foi. For my journalism is history in a hurry. E basically if a penale wing o le journalism o le fai valo filima e basically teu malia ia mesina le tunu a tope le te wina. Journalism is a historian in a hurry. E pe ole tipi le nai i la ulea vaai e tipi ai ia me teu mau. Ia ma me whaelele e fifi e ia. Wai pe ole sina me e ia historians o la do wamata whaioi o le teu o mea o ngā le tunu. Ia o le journalism la. Ia pese I o ni nai tala fatu. E tu sama le mea o lo tupu. Ia whaapopo ia I lato o lo whaita wina. Wai me lawa ia nei le internet. Ia o teita fola. O mawhaia ona e whaita wa so se newspaper lava so se tua lo langi ma expose ai ma consume o ia manatu.
Ole mea ne ta ua i au interview na o values ia i la o tilo ia i ta ua pe ole lofa ma le loto maulalo. Pese o values na e ta ua ia o iau interviews ia i ta i ole tunuu, both political on both sides and then also traditional, tama ainga. Yeah. Oh, e tele fo i te ua i tulanga fo i o lesi fo i banga o whaatanoanga i le tele o tausanga. Sa abe ala o wha mamafa fo i o tātou tangata le ngati na mua i malai au i lātou na lātou taiulu i mata upu nei fo i lea avema professor i tonu university. Misalo na fo e tanga ia e lau tamai pai o nana tu watu o lesi vanga fo i o lau coverage vai te mio umadue o le o sports ta longa ele ngate la kapia i fa Britania o le NFL ma fa pena fo i makolisi mo university le tunu le nei no mai tawina fo i le no musu fo i le fa pe mai papalangi pawa leo le mea le Samoa na taalo o fo i la le TV no fa i nei no fa tu i la wanga i fa tu I don't want tele mana fo le fa mai palangi po sa pani fa pe we're all good in ngai pawan me le tato na PSMC ba o te mana o interview tanga tata mai o faya o ngai professor university so lucky la masalo professor uma o major universities o United States of America pa pena lalang ato I have interviewed all of them, most of them. O te lelo i te ua misi sesi ai o tangata fo ile nala no o mai am tangata pa pe na mo i malai mea. No mana fo ile o mai na ia fa so lo la tu tamai. Ai o le si vai no mana o fa ba ai papalang. Ele na le la kapita tu le lei ai. E tatu ti le lei foi. Ile tamai fa ai. So I think that's one of the responsibilities for Ileo or journalist Samoa. Ina ia lo lato la etawana ilo lato ai lo to man lato vai mamau. Wa meale masani foi nai tangata ngadue no faya o ngai il mata pulo journalism. No fai foi ile te tauno fai su ele tauna the graduate level i lunga Colisimo University ona o le mata upu no journalism e taua tele mo Samoa tanga i foi ile tal fa solpito America Samoa o le tele na tal fa solpito o la tu se palan ai o tu singa la io le wa mata na tewe journalist po tanga fa sala la po tu stala o America Samoa o le o newspaper e la ititia ia ai to su atu ia ni tala anga mani men tupu i administration o wifa tali kon mane po o le fa soronga bale na po le fono o le se me Ora o study ia le history of papalangi lai o i Washington. O te leo whaapea atu lai lea. Ai o ina. Amatai o na ona amatai na le fia lo tangata. Ai fia i mea papai. A fo tamo se fa wi sa talanga la sunga che ua o se fa talanga ile tano ela tanga ai e mari fo me na le no wo me ne ile amatanga mai la vai la sa ne no ba ai fo ile fasiotingo tatu tanga te le police brutality ma me fa pena o na le sina ba na amatai lo no fa pena e te tawo na ise se tatu ngalua i tulanga le media ina mafai ai ona we need to tell our own stories from our perspective
Tapi fo le tawiwe fo tanga tauli. Awa le mea na tupu I Hawaii. Te lo le mea fo na tupu I California. O tangata ia pulea newspaper TV ma le tio, mainstream media. O papalangi ma tangata atunu. They don't necessarily like Samoans. And so o le mea la no fa ia vai tamil na. I tangata fo matunga lue a to tele fo vai tamil fa ia o university fa chilung tatu o man tatu we need to fantato media, fantato le tio, fantato newspaper, fantato TV. Ina ia mawhai na o na tau le tatu taralanga o le befo ile tupu nei. Ele mawhai o na tatu wa ai tamiti le wala I nei tamiti Samoa langa o tamiti. For all practical matters, most of them are palangis. Ina na Samoa maya, ai le o malmalama, ma le o whatawe a lato, e tatu tu, ma mea e tawe a tatu. Ia o le mea na, pe o le sila vaya ngana lei o na olo tangata wo ile wa le mea ia o le ngadwanga. It was always like a weekend job o se ngadwanga fai po. Be po ile tau tanga o night job po se. Ai wa vea fo ile ma mea tatala ile la langi fo I lau tala noa ma lau fo I ngadue tau tua mo le atunu. O te musa fa umisa tali. Se fatulop sidi le ken. Se fatulop sidi le manatu lea fe mai well, e lua ia manatu. O le manatu le fe mai le mawhai I tātou se mea. Ma le manatu pawale o le mea mawhai I tātou. O fe puna mai le mena. Lal ke nese o manatu na. Te loa puna mai tangata le I lava le lo lātou si le fia I le tangata Samoa. Langa o te sau mai ainga, o te sau mai Samoa e mawhai ana, whai so se mea. A whai la fo I msalo e tele tangata fo I na whana nau ne. Na matala I o na baba ai fo I le whape, to tele o tangata o le no fo I housing ale maro e no fo. O na manatu maa lea, e le lakto image, an American image fo I lea o le mea le na o lai o tangata. Ele I o mai o tangata nei o na o le whapea o leo o refugees le. Na o mai o tangata nei o na o le fia suenga o sailinga o le lumana I manuia o tātou whanau. O lai e o tātou whale mawhanua. O Samoa umaya na mawhanua mawhale. O tangata e o mai nei la tunu nei. O tangata le ni whale mo la tu whanua me mo na o mai e. So e a fo I. A o whaalongo fo I le tangata o whaapea mai lan whamtalanga po se Samoa e le mawhai o tangata. O wai tangata mawhai so se mea. E le se Masalah ala na whapena o na ola mai fo ia e negative fo na ainga mai le malmalama I le mana o le tangata Samoa. Wai o Samoa whai me mawhai. E te I o tātou tangata e fo lawina ia le basa lau o le tasia vai whao o le kerope. Ma whea I basa tele o le nei larolang. E au noa ma le lava mo lo latu tō wha manino, tō wha mamao mo lo latu o tamai. Pare o le mea nā e masana fo na tupu ele se mea fau, o isi tangata fo ile negative lava o tātou tangata, a negative lava o tangata. O te no wha mo wawa ai, po ai tangata lai whai amale tala. O whea lana ainga, o whea fo I ora mātua. O no uilo ai lea, wapea e le tio fo. Awa saula ba fo I ainga ele o sau wai ia la fo le manuia le masan. Awa e ata mamai to poto ta ngata tu sape le ia ongo ta to ina malo matu ai samo. O le mato ia ata mamai e silia tu lo la tu tamai ele to tele tangata e faila to takte degrees I America. Se tu lo fo. Yo wai pese I ole. Yo atono ni toenga ia mai le colonial era. Vai teimi a o pulea tātou e si amani ma Britania ma isi maro te tele na atono ni toenga na a wai peina umaro lawal tau alo no lua lo langi ia a matalo na sui mai le manatul na.
sui mamena tuna e wana umal tau alono lua ile fase fulu fa lima. A matalole ona tūlai mai ia, let's say, less than totalitarian regimes. Wa matona ona mafau ia tai whaelelo malo Europa. Ia, se I whaipo le ase me mawhai tangata, let's empower these people. Mawhaanga laena na tuto tasi ia Samoa sifo. Mai Britania ma New Zealand. Na matafu nana na tatala ia so pe o toenga o le colonialization le leo tau tulituli. I don't know na. Ole si whatu peso manatu. A wal tangata su elelei ia le mea na amata mai ai le mau. I to ina fo I taipe o la waki na mula uru. A tatu su elelei lava o lato maho whaunga malato filosofia na whai ai menei. E lo manatu ele en paoinga papalangi o tangata. O tatu tangata wa leva lava o na ila ta mai mal to mai lea mai le tua ma le nona si o manga. Ai ona o leo mai o atunu papae nei ma papalangi o mai ele te tulo lava o mai fasioti ma fa malo si o tatu ele. Ma fai e ala tu lang fa koloni. Dia na raya na fa le tono tatu atunu. O le me fo ile o le o lo tupu lalangi atoa la sunga fo Misipouena tele we si la fearful. O le telo me sa refugees nei le lalangi atoa o le Middle East. O mo me o fo o destabilization colonial period o atunu papalangi Amerika si amani Peletania Farani ile lalangi atoa taipe fo me le tupu fo le Brexit le wa mata ufia wa fa fo ia Peletania pe mai le mana ona fa pe tele immigrants o tunu uni na leo na tupu ia mo refugees ile lalangi atoa po tanga tsufa o ala to nga dua fo ile o mo slavery ma eli ma ave ya minerale ma aulo ma taimane o atunu umo lalangi na leon destabilize le tele o mo o for your government ma political structures o atunu umane le la ua o le la ua na tupu mai mene I le vai tembil nei a le ua o si foi me tupu America me fo o le va fai me la papa. Yeah. So pena mawela so noanga education is very key for le si ino tangata a malama tangata o me e tupu. And then atonula fa fawanga ia la lato soifua ni me fo o tupu o wai o mafuanga ya la ona toso mai tai mane mai na ona ye tangata le fatau I New York ye tangata le fatau I LA ele tangata le value atu ia le tai mane nei lo le tai mane nofo I tono le maunga so e pese ia mena ro tupu ele se mo ia fatau le tai mane ai whainga longa e tangata li e tasilta la e whaatau e tai mane o mai I New York was furuafe ta la tai mane nei role na le se senka ma le fea o le economic system le o la langi ato le temine ia wai eta wala tuala ia mena ele mawhaina lia le lau ele o se motu, se stete, se atunu, se wangana ua whatanga e teitai. Mai o teitai o lo tele ina palo taina e tangata anu. Ia o le tele o le palo tanga na e pe o Amerika. Ia let's say it's jaundiced o lo o filongia I tupe ma campaign contributions. Ta lai le o iloi ta tupo feo mai ai. So e pe o le ecosystem le na le o lo soifua mao lai tatou.
A malamalama la tangata i le mea na ia ona whaileo ona manatu whaavae lungo ni nai mea moi. Mane, you know, ono leta tala noa i mo political system for I mean, tanga i fo ila ia le climate change. Le si le va ngai tau na fa manino le fa matala le tato media, tato le tio, newspaper ma TV. Le affect ma le afianga o tato tangata climate change. A le te va ia tu. Ya. O le o fa tawaina, o le afia le te lo tunu o Pacific. Le te va ia to fo il to te lo si o tato tangata o Pacific. O le au ile si tu le o le o tali tonu ile me o ta o climate change. Fo luna la tala. Tai pe o fa tai la ofisili la matanga. O le ale fa feo na anko ma e tigi vaina ia le fe au mo tatu tangata. I te tanga pinpoint ia mo meta o a fie i tangata o lua tunu. Ona e tamu whaila ia wha mamalama i tangata o ale sile me o leo lo tele ina ona leo mamalama i to tele o tangata i la climate change. O le wha apolitiki i a tunu te tele. Ai o lao lo ma le moa i le stamatiti tu walu. Ma le se la tau nuu i le tausanga le na te. Ia peo na se manatu fo i le patatia tu i lau saunanga fo tu lango la fianga i atu nuu mai fafo i leo lo tupu nei vai temi lau sunga i fatene. Se fai sau talo noanga i le mele o te tilo o lo tupu i le tau field. Le mele ta o le iterative journalism. O le msalo si la fia amo i la tau o lo tau mate i le tu inga tu si talal na. E pese i e whapea le tu singa o le tala tongi mua i lunga. O na whapipi i atula i o isi tosi o le tala. Ina ia maua o mai tangata le ato toanga o le memoni. O lau mai taule nai se mea o lo tupu i nafo ia o tau. I mean, mena leu te wa ai o tupu nei le journalism. Sa ole o le e tāwan ta upuna e le si topic po se issue e tāwa tu la utala no tu ye le tu langa le o tele o mo tu stala tanga i fo i tele o newspaper tele fo o lunga i upenga te failang e ale me fo ile te fai tau po pito lunga po pito ilang pe uma i se tala pa pe mai this article so updated at 2:30 p.m. today. For ile ona e tabilingo lalangi o lo tupu pea. E information for ile e tau nu umai wa umal tu single tala. Ai ono lo ye tau vanga for ile fa media a tunu te tele. You know, I want to be first. Tapi o mele alinga telling by breaking news ale CNN, male MSNBC, male Fox News. O le si me pito ia afia i tele ia le mato fo i ele mato a pio tangata umba lo ngan lue lim ta upu mai ta tau fo o nau tangia ma mai tau o le se sengo le meta o le straight news ma le meta opinion news me la le lo ma lo siete le ia TV major channels ia America ele Fox News, ele MSNBC, male CNN. Ya, ona tau sorolo tuai le mai si ele ABC, NBC mai si foi. Ele wale ta umale tala foi le na tupu ana nei. La wata umai foi le editorial wata umale opinion. Mai tawina la le Fox News o le 5% wa be ese ato ala le opinion news. Wala no winga wala ta umai sa o le tala. Ai wa fao uma le opinion news o ngo ta umai le mea tauna e mafofo ye. Wala tu mal tangata faila na ia fa telinga i fa telia
ile mele lo tupu ai wa ta'u mai o le me tau na ma fo ma le tua tau na e au ye so le sinda sal fo lo fa fonga mai fo le tunu fia Fox News te fo fa pernisi o te au I po te au le e tu sa umba ia channels nei ai fo I pawal me fo I le fa le tonu ai o tangata le to asa mai Samoa le to amatan fa ngolongo I news nei e fa ngata na I lo le se ngole meta o le news moni le tala le na tupu ma le tala le lo tau mafai pe fa se pe fa matala tu le me tau ona e tali tomi opinion and editorial news pe le sil dava nga o te lo popole tele me tu po me o te popole il tangata sa mo le ta sa mo sa mo posisi atunu o le to matan fa long ona fa pero le how can we explain ia le mele tupu I le news deliverance al atunu le nei I le tangata fo le to asau awa le mele masani no mai tawina o le o to te le tangata matua I le mama te ila ba o fa longo tu fai mai o le mala o te le mama mai au ma wai fo o mo conspiracy theories fo ia o le o lo ta ai mai to tonu mene company te tele ne so o le si fo le na me masalo pe mena o le mea fo I si le fia I le nei tunu ai pe na ana se be ta te tau pa manato tu fo I le mamalo le tunu nei te pe o le mea te popole ai le iterative journalism le journalism le pese I fai lava le tala ona pese I ngale mulemu ele me moni ngale mulemu ele me moni pese I o le ese me moni afa pe fo ese me moni e pe o lo fauina ese mai nei lo le fausanga I nei e tu sa male lo le tangata per melena e sa no ai famelo o ta mai e lato ia le mafaufauga te tauna e mafufauina per mena o te popole ai le iterative journalism ona e pese I e ngale mulemo le upomoni wa o le siala kanona le Outou Manuia o le si manulauti po to fa manino le Outou Manuia o le mele le manuia e pese ese me sau mai ai there's a certain finitude of blessings so le manatu e sawa etasiale upomoni etasiale le upomoni lana sa le manuia le mafaiona manuia tatou tangata il tatou anga ngana tatou atunu tatou ala ele so la le manatu non-negotiable la a lo fo tangata ma le tatou prokalama e pese ele solid there is a solid e mafaiona ona fawe lunga e se fa vai mautinoa e fawe lunga meia fa pela e fa peina le fisilingia le ngale mulemo le upomoni ia o te le lola po le ale tu enga future e fa vai lunga o le iterative journalism ia wae o le melana a tatou tanga inela ia I tala o le tatou kanona I tala o le tuspa ia o tela na fa matala lasi e tangata ele me fo wale o tula I mene o le prosperity theology le o fa mai ia gospel le o fa mai ta mai so le a fa pele o ia te o le fa o unga le tu e te le manuia ai le o le mele nana amata mai el tatou tala so le ala o fa ao popo to ese fa ao popo so be fa pengal le popolenga I le mele o le iterative journalism because on officiating ia I o le mele le fa vai o tatou si fatu mata o le ase fa naunga o le mata o le ase fa naunga o le pe fa matala se tala for example pe fa pe you're telling the history in a hurry the definition of journalism o le ase fa naunga o le tustala giving all those things that you mentioned low context low audience
low policy. Wa e foi na sauno le na sauno mai fa pe ole opumoni ole fa la foi la langi ta tu te ia ole olo ia ma le free speech po le ia tangata fa ia nei fa mtalang ia ona tu atu foi la ia tu langa fa le lotu ia ole tele le maulotu ia ole no winga ona saulo le be foi le pe relative ia le truth po le mon po le ale me money and who decides o le ale me money o le ekalesia la sofitu po le mamona po le lamosa po le faka asa fa ia le fa ayunga o ai foi na te fa le liwina e te tau o na money ia le mata upula ole sile na fa fina o inga fo le fa filosofia e te tau foi ona fa ia se fufu ona while at the same time ole te tala noa le lava solid truths but ola foi fa mai stangata ele ai ole me moni le ne ai pe ole fa fenga tala le na ole ta ita mai ta watu ile pe ole mena le tele na faia na sa no tu singa nei pe evolve pe sui ile aso male aso on part of it and I know fa pe tu lava si tu lofo part of the blame has to go to ila tofu o la tu la ngaina il talale and I'm not speaking about you o le tu tala no fa la wete le la va la langi ato I must say la va au eventualist le lungol TV therefore malo si tele la tu influence itangata my whatever I will ile pin sa no prosperity theology prosperity gospel wa au mai la bena fa pena pe o fata wala tu pe I mene o tele lo wa mawal me foi le pe cyclical le final debate you know po femena mo po le moa po le fuamo le but le si voi la le me foto ai mai la utala no le vai te mi foi so fu mai e so anko nai tangata fo yo le mato ai nga sa fai fe au no fa la fam talanga na ofisili mai po la le sa fo chap so soni ona o tau le atu ia ni si le lotu no fa tu la ia e te tau na faise to waso fo ile se po sa safari avatu watu pulanga debate issues la ia these are the critical issues of the modern era ye fa la lave mamene ala ona le talitonu tangata matau le mamalama I mene fai tonu ekalesia onda le o abatu le debating sao issues ne na ona launga mai it's almost like a monologue na tawatua ai le o mai tangata fo e type tamiti palangi o mai debate issues o la ta we o la to langa ma la ta ia la to nga nu ma la tu ia so uma and I think for ole teller ma angol tu pulanga I le lei baleanga ma fa fita uli o fo yo tu manga nei pe ole fa ekalesia po ole fa samo ole mautu fo le na o la tu nunga io tatu filosofia ole wai o to tele tamati o tau le wa le sala me te vai fai po kala me o tupulanga yo lumana ina so sene po ekalesia po le atunu ai tawana au matamati na ia fa talano eu foi la nganu fa samo le tele tamati wa le taltongu ai ara na le taltongu tamati o le mal malama le meta o fa samo
They have a lot of misconception, a lot of misinformation about what Samoa is. Yo te lo fa pena fo ila ele ma fa no tala no tu lang fa lang nga wai so umal malama ye. Ai o la ti ta fo ile tau mate tu. O le me fo ile a le no fa aperto te le tu pulang o tau leo e kalesia. Fo ye o mawali le manatule fa America ulal tangata ye tangata mai sa wal tangata ye no ima fo fo. Pero se itana manatu vai la sunga Dr. Misipouena. Yo le mana ia. So pe ia manatu al prokalama ile upumoni. Mo ila tau fo o mata ituina fo ia fo la sanga le Outou Manuia. Fa pela tatu tala na fai masina o mavai. Te lo le al upumoni. Fa fiona e loa. Langa tu usa o loto o le upumoni. Tu usa o loto mai lea. Tu usa o loto mai no tanga o le taimi ma le no fuanga. Fa pena ia le tosia le Outou Manuia le mena. So a fa pero la tu usa o loto o mai no tanga o le taimi ma le no fuanga. Ona e mautinoro la iolo ia te o le upumoni. Ia e alo o wafo ia la tatu te o ala ona pese o lo vai vainga lea ken ona pese i o o feife au o le kalesia kerisiano. Yeah. Ona o tapala i tua o mantua i nai le te milena no ti mea i le ima pilato. O leo lo mafo fau pilato. I le riot le la atupu. I le temio le paseka leo mai umai atanga te Israel ue mai alato taulanga, mai alato taulanga manu, taulanga tupe. Le la i le tradition le o le whasa loto o le tangata pangota. Ia le la wa toso mai ia le li. Toso mai le li mai moli anga. I e vai, it's a weak case. O na whatu rola i o pilato, le Ioane na e se furu valu, whaupe tolu furu fitu, tolu valu. Whatu pilato, o oe eo se tupu. O eo se tupu. A whamaile li, o e whai mai o a o le tupu. A leo te whai atu, o le mafu angal nā nalai ona o sau. Nala na whanau a uile la rangi e nei, ina ia o moli mau i le upumoni. O le tala nā lea li i a pilato. I wafu el mena lea ngā lalai pilato le te mitonu al nā. He wants to know the truth. He wants to know the truth. Nala na apa solo i apa ilana historical background, apa ilana training, o le tangata teitai au. Fai tau lea whai o fita, fai tau lea whai o pilgrim se o mai i Jerusalem mai lea tausanga, ma lea tausanga il paseka. Whamna tuina on melena tupu. I kupito. So, le tangata la taitai, o lo ma mawhai a ia le upamoni. Langa i lo le leila veia, a maua e ia le upamoni. Ona sa o loto rola i o ia. Ia e whatu la le li, o mena la ina usau. O mena la ina usau na usau o te mōli mau le upamoni. Na usau e whata o loto tangata. And starting with me. Ia whesidi roe pilato, o le ala le upamoni. Ia o ina lana umai lotus tu singa a tangata. But it caused you to think. Wow, o le mela nā lea, fast forward lai lea, lusfutasi centenali, mena lea lo tupu nei le tunu unei. Whai pokalama il vai asola o te a riot i tangata i Washington DC, o atu i tangata amio lea taupu lea, ta lepere whalefono, ta taeti o ata, o i te tonu wha amatau ia ta itai o le tunu unei. Ona fesidi lola ia o fea o iele upumoni. E tauna fesidi tātou teimi nei. So i lalo manatu e iele nafa, e iele ngā luenga journalism. E lato ia na whamatalala ina tala. E ta umaise me moni, ta umaile upumoni. Al mela nā le ua tupu. Le ua ngale mulemu le upumoni o le o iese me whaavaya i lunga tala. Me e alo manatu e te tawanto e fo ila tunu nei tala mua, first principles. E ila tala lea na o whamatalaina, na o tosoa mai le whaatutuanga o tangata kirisiana. So, o whaomi umila o tala, ona
taimia nei na I lātou lava e whiwa I tau ia, e whiwa I tau ia. Mai o le tatalo lava ia tūlai maini tai foi. For such a time as this, lātou te mata I tuina mea o tutupu lātou tunu. Ia ma lātou tunu foi Samoa. Ia ona whaianga ile ia o se whatufunganga. A tātou tātou pese lea, a ewa vai e tātou foe. Ia ona whaawale tātou tanuanga I lesi tū. Alo. Ken, na tatala noa manea I o lau comment lena e whai mai, lena utusia I lalo. Whai mai lau tala. News was never meant to be profitable. Ele ia se wha moe o le news la dou ia mawaini tupe ni company, whalapa patonga. Ia pesi o le mena le OPC ai nei. News is never meant to be. Se whai asau sau noanga mwha apapura atili le wingo namanatu. O le vaitemi na matai o na whau ia company
whaasalalau Amerika, United States of America. Papena foi Peltani. Na ia company ia latou ia lala ese ole lala i tono le news. Ia le manato foi ele male taitainga. Ele faz profit. O menasa sa o APC, o le NBC, ma CBS i te usanga telefa pena foi ma CNN ma company te telefa pena. O le anganga foi le ona ona o le news le te tau na ta ia foi le fa matau i tulanga o me mawai tupe lo no winga a fa pena la tele tupe ele suanga mai o mea foi nai ele te tau ile tunu ia o no winga no umale le news ele mai mea i mata pu foi le no winga foi ele fa mtang pu te tau ona sa o loto ia company fine news fai su nga mata pu se esa e no ma se influencer tupe ai o le mela le wa mata na tupu vai terminei talweo na amata na solo mai company type o Rupert Murdoch la Australia le anaina ia le Sky TV va pena fo male Fox News wa mata na fai va pena fo le pe o mai o leva fo ia na solo mai tonu atunu le tunu nei le ta o entertainment news ya mai tele lo fo e wai tu wa ia luai tu le fai mai le situ vai mai ia o le mato te providing a me fifi tanga ta o ai se tu lo fo le tunu se va mata la tu pe ta la ia papalang i le wingo la tu entertainment news vai mai fifi tanga ta mo news fo e malo se fai tala gossip news e tele la tu pe ai fai mai lato fai tu nga news fo ile e boring tu nga fo ile tau le fifins ona le ki tu fo ile la au po TV tanga ia lato ai te tau ona ola le news fo ile ai tu langa tu pe o le mela fa le tonu ai tai nga fa pena ia ona malai lole tai pe fo o tatu atunu wa no winga la fa le tonu te mo tatu atunu tapi o le mele tupu i le news le tunu e miliona me tupu laso ia so atu ia news America ia na le lima mele ta no laso ato ona it's economically driven ia a mantuala o le news e taona ia lo na fiduciary responsibility i le community no winga in the benefit the community le tu langa o le lato si la fia me tu wa o le mele tupu nei America e le meta o le Fairness Act fo le tono le media e fo le vai taimi na ye tu la fono fo ile fa sa company to tasi ona fa tawina e le company le na ia se TV po se le tio po newspaper e te tonu o le media market e te tonu se tete tasi tu sa fa pe tasi TV fa ta company na e na le tasi la ona tu watu le lava noa mo istangata e muso fo ile mo me feleta o le monopolistic ona taua ia le fo le fetala ingo o mafofonga ma le sengo fa sala o le mera le we nei o suinga umai na sui mai a masa ia party fa republican le we nei e fa mo ia business ia o le mela na le mo business o le wa ai e company e tasi le tele o me isi stete ia ona pamu mai la ia le news male musika mai le stete e te tono o le tio po TV ai le se fenga luanga tono o le lana masena tu po me foi a tupu e typhoon po fo io o fa voglio fu fo tonu o esiste to America ele responsive ia le lectio ma passa la o nga o la pule mai le si stete ia le TV le mai le lectio le
Ia tangata ia local ia tai pe o Hawaii. O leo o loo to tele lava ia company o loo own lava ai tangata ma whaingai mga tangata ia I te tono stete. E whaingo fie po ma whai umil whamtanga whamilia tu fo I lausunga. O no, o le si lea fianga a fiai, the kind of news that we get. Te ua o mia tu tele sa whamtanga na mata o po manino e po wati leo na na o manino ia o pese I ole e pe ole whaamalu le nā sa tu o I lalo le manatu na so ele I loa le lei ala tangata le bias o news ona pese I sa lafi lalo whaamalu na le al whaamalu ele o tuli tulia e tupe ia it's not an economic discipline le melo le news pa wal meo le o mai lipoti ia al mela le wei nei o le o te tupun mena le la wali ali e biases o le falapa butonga wei lo le lay level of Fox is on the right hand side CNSP le si foi ka poponga fa mo le la sunga o le o mantuanga nei la ia le o le mata o po no pa tano ina fo I si temi o leva msa po si le lo sulta usang na suya ile ole o la fo I mission na I tutono o la fo po kalame ma una wa le fesili na ye you know e peta ua ia el to inga news fo le car crash o le level ta vale o misa a tene malo matua o ai ua sola mal to dolis peta ua le faingo le news me lo tupu le tunu o hard news o isi la ia fafina wa inga e te tau o na debate to tonu o mo media companies ai lo manatu because lana o tatu tangata o le inei mai need e taua mai te tau on fa mua ia news fo ia e o lai tangata ma o lai lu mana e rona ainga ono piki ai lola ia o le tulanga le o te tau ona focus ia prokalame ua ia mara company I news e taua e anga ia ilunga tangata malona ainga lo langa le tunu le nei ia pe o le sila fia fo I me fa politiki ai wa fa ale taua ina ia to inga entertainment gossip news le e wi lava fo ina papila o le taua o le wa fo I oso ia te sila fia fo ese le fia tangata e fa no logo ma fai tau I mo tala fo I malie fa ngongo a fai tu fo I mo me fo o misa tangata e pe fia ia as a news producer and a news director for ile o la tate ma fo in a long term o le better mental society mo tatu atunu o te tau ona win away mai to inga car crash news ia o te tau ona tala no ina me tau e anga e tangata mo lona ainga mo malana whanau for a better life I tunu nei po sa mo fo I lo le to inga news la le pe se na se fa poponga na sunga Misipouena ia mo le sia me te tau ona o ina fo o ina le tau sami I news so let's say for instance o masania o le ki mai o la au le Outou Manuia ele discussi nei ni ta avale se vanga nai o ia se fa au poponga o le Manuia o le tatu o tunu o le winga o tala ala na ki mai I there's a certain branding o le Outou Manuia e pe ia tu I lunga o fa vai matua mai ana mua ia pe apa nga I se lumana I ele I fausia ina so e pe o le winga na o le platform le nei a saula ia e te fia mana o I tala fa ela I car crash ma boy walu mal to role si ia fato family fato family le mo ia le tu ainga na so here's what's happening le menana e describing le mata wina o le news ona fidi ele o le editor po fea e tusi lalo pe le ai
o le o matua teita fola nei le internet. O ele meta Yeah. o le clickbait. O ele meta o le clickbait. Ona e ala lava ona faile headline o le wha moe e kiliki e o ele. Le mena a kiliki ro lava. Ia o counter computer as an eyeball, as an exposure, as a metric, and going to sell the advertisers to basically say, look, is it popular le mako newscast? O le ngata lai na whai le vāo le ono I le fitu, o le teimile nā I aso te dasi e broadcast ai le news. Ia o whai fo le sfu dasi ma o 24/7. Yeah. O le oto yese meta o se news. A if you mana o level news, na le ki level o computer, I aru ia mai le news, ele tau whatalitai se wangana ala ia live shows. Le sinane bena sauna fo I, le tawa fo I whamanatu I tamaiti. Le tauna o ia onga, ina ia onga I kolisi. E le whaapea e nā le kolisi e potali tangata, ai ono le nei o tātou no whinei atunu. Pei e whaawhaingo fia e o na mawhai e na discern. I think le news sao ma le news se why I want to see the feel le tele your conspiracy theories ale nei atunu uma me ia tate vai atua fo yo send mai tangata inbox ia taipe fo I mele tupu nel COVID is fuwi ia o sai tau se lau me la fo mai tangata vai ma ole mel COVID is fuwi va pelo mala ia tate whano noa ia not everybody but a sizable size of the community consume a lot of rubbish on internet. But it all comes down to education. Lesi na me for le ala na fa le ton. O le push le na te lo ye e te tau fo I ona fai e sunga fa penga nga be kalesia. Na tofia o te keynote speaker le si e kalesia msala o si le tapo o was fu wi bata sang taluai. Ia fo I America ina I California. O la le ta o tu le kalesia o nei. No tu le lunga o le sia fa mtalanga o fa tu le I tupulanga. O Outou umbai le te vai tu le tu te aonga. Le high school ngai lanong. Me te tau no tau o uma ia I uma o tau kolisi me universite. Le lumana ina le kalesia. E uma tu la pa metalanga e tu mai fai mai. Mawanga luanga tangata le McDonald's o bana ia fulina. Ia, no sawale mo o fa no o fa pea. Oi. O tu inga mela le tu punta community o le fai atu le meta una fai le lumana I o tatu tamuti a tu mai lunga le fai fe au fai man fam tala fa pea it's a very tailor it's just basic simple things that the tau ona fai o tatu tangata ai o le tau it's a war for ile ona le telo me tu tupu le ne tunu o nei pula pe o le upa tupulanga le fai lunga le Facebook e pula lava le tamalo matua e lana me fai Yo e ta wala o ina pesi o mena e ta want to lay o le mela o tupu nei walu tamititi a onga le se tupu alona ainga ai umai militikeri male ai talafu e fast food limas furu a feta tau mai e tua. So I understand. Atonu luas furu iwa tau sanga taluai ele I tupu le mele na ele I mafafawina ia mea na ale o iei nei la le vaitau. O tele level instructions e mawhaiana e ata mai lungo le internet, your YouTube channels. And I think ako neti lava oe I le source. I le manuia ala talata o I le atua a mai le atua ia mea ai e te tau mle aso e whaapopo le nā ia I madou ia o fe e ia tau I lungo le tumutumu monga toi o mai
le avesea ia le tāua fo'i o le whaatufungaina i institutions ala tululunga. Wa le mele nei wo o iloa i lau fo'i ta moe. Wo a e tau i lunga i le maunga. Wo usau i lalo pe wa a musia e o tangata. O whamai tangata ia. O leanga le uru. O toe whapea o matua. E whapena ia o unafo mo whapea. Oi. Al mafu anga nā le nā lai o nā. So wha umila utala ona e whapena le to mai, le ata mai, le whato whala inga te tau nao i eise tangata ata mai. Ina ia maua pe lava lona whatu funganga i le taimi ma le taimi. Awane ingata ai. So ai mana ia le avesea lava le tau o le o ina. Wa ila lau tusi na tusi. E winga o le whaivalo filima eta o le epistemology. So the epistemology is the study of coming to know, study of knowledge. You know, lata mai, whawhewheo nata mai tangata. So e ala nai pito filoro i e tutonu. Ia pise e ilona winga le na e tino mai. E ilona winga le na e te tawana make sense. E ilona winga le na it has to be practical. E le mawhaiona tātou nofo pe ni metuai. Ia le walu i luma le olanga. Melana, that brings us to le mele o le section 230 le fuina tā ua le tātou pokalama i masina o mawai. O le section 230, o le section le tulafono Amerika e pe e control ai ia internet companies. So e whapea ia le manatu na mana nao ia tai o le tunu ule nei e encourage platform nei e pe o le Facebook, Twitter, Instagram, ia oa nei whaima o wala e puniti ai le innovation, e tau fia ai le aluanga i luma. O mela na whai e la tautu la whono le section 230. So e whapea la le whamatala ino le section 230, a whapea ata lia le Facebook is a content that's violent. They're not responsible for putting that on. A whapea a broadcast le Twitter ia incitement of violence, se mea fo e a whainai nisi. Whamai le tū la whono. E le tu o ia la le Twitter. Le aiata tau al tangata tu o ilunga. So they were just calling the news. They were just providing a platform e mai ilunga mea. Ia o mela o tupu me ilunga o le Facebook wa whaina is tangata. Ia su rola ia listangata ona tala whaleanga le nalu ilunga le Facebook. O le ngata la sul tangata le na whaile tala o sul le Facebook e ana le platform. Ia ala tuala ata ia mai ala le tula fono le section 230 fa mai le ai le tu o ia company pawalato me fai ia o le fai o le platform le mai o to o le fa vai le tula fono na e fa vai taipe o me o newspaper fa pe foi le newspaper o le LA Times o le renti lo bota o le ngalu duai tangata te te o lo bota ma fanua o la LA Times ai te ila ua sua se si ia la company ele ma fai ona su el tangata ia oe malo fale awa ala tu ai lunga le fale el paule be em fai na su ia le LA Times ai le ma fai ona su ia lo fale malo fanua so ole kusa ole comparable explanation na le platform it's only you only provide the news lai lunga la platform lai lunga fanua ele te tau ona tua ia tangata ona fanua mal fali so ole winga la na ling pa penga le Twitter mal Facebook
le mawhai na suinga tau na suinga tangata whape mai sa le Google or Google fo le ona they're just providing a platform pare pe o finaunga na yeah e manino ala I lau whateiteinga ia le a whaina o le lau ele I le LA Times le ana le building le tua I lunga le whaia le whaatufunganga wa whaina I tangata o platforms ai pe o Facebook ia e pese I o lo whaile finaunga le ai ana le tua I lunga le Facebook e le a whaina le melea so fast forward la il verso 8 lena suspenda I Twitter I le Twitter a Donald Trump so I la ula tilo o te manatu o le mafu anga na te tawai o na tapele tu la fono la tato le section 230 le anga o le aua I loe Twitter le a whaina o le atunu o na u allow I la do le account le a Donald Trump e persisti lungo o la to lo ele le o le mafu anga na le ufa mai ai o la fo e si o mie lo ia matanga tato mai company la ufa mai la to le ai la o this has crossed the line this has crossed the line le wala ona tape le vanga tape fo le Facebook ia le ia Donald Trump so e pera ofisidi la o fela o le o aina a vele fatananga I company these are private companies and their whole reason for existence is making a profit oila na vele fatananga I tangata ia company ia lato te tapeina le leo le tangata I pe ona lato whaia ia President Trump I tu pepela Trump langa ia le tele fo io isi o tau tau lungo le platform le leo shatina lato well you know on for now sound for tu langa o le free speech ai ma le freedom of the press na sound for for le vai me na fai jo tanga te tau ta pe ia le Twitter account al president le tali le Twitter e fa pe ona o le president e ta walo na leo e fa leo na manatu na la ona tu pe le Twitter le account al president ai ina wo so fa I loa ia le lau mo Washington ave eselo o le mea lai le leia I le tunu le nei ona se power sa company me fai na ave esel president ai silio te le power sa company ave esel president po so se president la vai lungo Twitter I lo le fa pe mai e pule le president I company ne on e taipei o le tala fo ile po Roosevelt po fo ile president na fai mai fo ile na tala fai mai fo a fai tu mai I tanta fo ile po la na filinga pe o se malo e fa le tonu e tau ona ki po le media tau na langa tau na ki you would rather keep the media ona o le tāua fo I leo o le salo tonga e whaali ai manatu tangata e po manino atu fo I lea o lea fo the freedom of press is part of the Constitution. O le sina ia tuli manu ka nona le tunu nei. E te tawana ele sa o le tonga ia te o e whai saudala. Ia ma lipoti e fo ia saudala ele press. Al mele o ia nei, pese i o tulai mai ia whalapu potonga ia, wale na o le newspaper down the street. Po le newspaper I te tonu o se stete. O newspaper I le lalolangi au. O mina le pese I ua onga ai ia le tulai mai o media platforms na o mwhai la toon te pere leo le tangata. But o le mele le e company nei, at least ele I fausia mai I saina po Samoa. Awa ta fefe pana fa pe o lai pu le mai Samoa le Twitter mai Facebook. O lai pu le mai saina.
E lei se sia tunu o lalangi nei e pitu silia tu o na mana ia na tu la fono sa tonga i lo Amerika, United States of America. So pe ole sile na po ile lo manatu ye. Ole malo si te le wa na te si la fia fo ole right le ale o na fa pe e kuko ma Facebook ma le Twitter. Ole tu ye tato ole ta e wai it is a public utility le Facebook ma le Twitter. It's a private company. O le tu ia il congresi le aia o ai mafai ona sui il congresi tu la fon ai pe penga ta fo ile ona e fo inicio lo fa pe mai sa le te taona be se ia account ara ta itaba ia o tele na bebesi le tunu le nei ono le president la wa mana tu ia wa mana yo wa be se ia le langa Twitter account ia malite le me wa be se fo i mali pala le wa ia ne fo le sa tu no ma ia tangata pa pena fo i ma account u malava i lunga fo i Facebook ia ta ilu e se ia anatu msi le fio tangata ai o tangata e a fo e latu te a mata ma fau ia bebesi o so se mea po ainga po le atunu ele un tangata lele Yoi. So it pe ole analogy le te mafo fo we know it's an industrial accident. Se me fa ele tu puis fa le lave is a shop. Fa ile datu pisinisi ate o tu puis fa le lave wa faina il tangata. Ona fa pela I o le tala. O lo tau mawhai a tātou company I awane I tutupuni accidents here. A pangalea e tupu al accident. O le mele tupune le multimedia. Ele o whapea ina le whainga. Ele o whapea le whainga. O le tuu lava le awa noa under section 230. E tuu ai ia content al tangata lava ia I lunga. Pea whaina ele la rangi pele ai. O le mena le o le mafuanga na tau ina sui I lau tiltilo. E tau na treat company as public utilities. Mo le manuia lau tele o tangata. E o le whai na o le manuia o lato stockholders ma lako shareholders. Ma mafuanga na tau ona te pele section 230. Wai le o yeisa lato tau mawhai e whaititia le ia mei e tutupu. e foi fai asina e se la titia fo I leo le o taltununga ona o so se mea la langi nei sa fa tasi fo mal fa le ton o te loa leo lo te lea la banoa leo lo tu atu tangata e fa ale o la tu manatu Bueno, o la te mai tau atu di Twitter mal Facebook o le tele o mela le o tapea la vai o ye le tele o fa le tonu te fa pea ai pe o la fu le vanga I le to tele o tangata ya afiai ai fai sa te tala ma saro pena to tangata afiai fai le tala al presidente ia se la 1 miliona tangata ya afiai So e pe o se finaunga I le wā o le whaonga uma e tangata o le awala lea. Even though o iei tangata e o ane le awala I he riko ma whasi tangata. Ia po le tape ato le awala. O le finaunga lena, o le te whaonga e pe o mele na whai le parlor pe ne taua. O le ngata ina tape o tape le Amazon. AWS o la nai male app o le to selina la to app le parlor so o le mela te tau ona fai ese fai unga fai ese tu la fono po le ale mela a fai o wala nei o te tau ona let's say nationalized they need to become public utilities they need to become global utilities o le wala o le ngata o wala e kava umai America o kava umai la langi au So taulana i eisa tātou whatananga a lao ai mei ma le
ma le whaai te tenga I bad actors. I olo wha o ngā se le au wala e whasioti e tangata. Te lelo e po e mai tawina. SL operation ale Facebook mal Twitter o Europa ese ine Amerika. Ona e tu la fono ola e fai le European Union a foi e fa longo ia le Facebook. Fa pena foi matono saina. So wa ye swinga fa pena. Ai ono Amerika ia pe e mawal bena fa tasia fo il su ngo tupe male tu ol sa ol tongol tangata fa ia fam talang e tu sa fo I pe le sa ya ai pe sa ya la su Yep. Tu ina iso ofisili. If you fesa ofisili. Pe ofisili tu la pale tau. Ken ma lor se fu lo fionga. malon se foi o fon te lep O le upe ua ma ua tele tatu tala no le ua manino vaenga o platforms ese uma mai tu ainga tala ave ia po o news. Le ua manino fa fonga tatu tunu I tele vaenga. A pianga isa o ala ofisili tangata. Io e tangata lea po le journalist I pe o lo sunga. ya O ani whaafita uli e whea ngai martangata tusitala. Ia peila o lea ua tupu le mei I, vai atua e sa vali mai manau camera, manau ia n whapea fu leo, ia le fu ua saule an. O ani whaafita uli e lai o na tupu mea ia, o le matawhewhe, ma le whaitu au. Fear and bias. A sila la I le tatu nang po fea tau teo ia I le mwhen tatu e se o tatu Samoa. A sila la le vaenga leo le Outou sitala e leo toe nā ma le laina. Lau sila I tutonu o le tatu lau whanua. Iohai. Wa e se atanga te whaapitoa e la tu te whaatalo noina le taitai o le malo. E le a o foi la ina whaife sili. E matua paies lava. Ioe. O whea tonu o ta oto ai le ngā ruenga a le journalist. Ma le pe a whape o le tau te manino o le ngā ruenga ai a le media e neutral. I lo ngā te tonu. A lea la ua manino. I ei fo I la, lea la o le fasili. O whea tonu o I e ta oto ai ia whaafita uli e whea ngai ma le tangata tusitala. malo va te lo sunga tu le ole msalo le la ofisili pe ya nga I fo ile I mela tu tupu Samoa fo ile pe ya awa Aiono tele ianga o le foi tupu nei. Ia iana tu ele fi whanongolongo I le CNN. Ia iana tu ele fi whanongolongo. Ona o le mafuanga lea. The same. Ti whamanmole. ya wa inei America o le Republican na lavarato via o le Fox News da o we see fia sa no fo ia le sunga fa fengai o le MSNBC mal CNN pe e fa longo e to tele le Democrat ai fa longo ai o le mea ai fa longo la bal ka vainga le news e balance la vale news al CNN lo no winga le vai taimi foi o na file impeachment foi le a Bill Clinton. Ale tonu na tu mai ia Obama mai si vanga Democrat. Na matua ia lu fo ia le CNN ma station ia. Ele ia ma se ta fiofi. Na matua I fisilingia na o la ba fo I tu langa o le fisilingia le tu le Democrat. Tu la mai fo ila I o le Republican o le mea fo le nana fai ia le pais o mo le vanga le tanga ila le Fox News o le Fox News it's pretty much a Republican propaganda arm o le tuale o le lato sapsapaia ma lato tu le ia le tu o le Republican
ai e fo ye o la ita fo le tala no wa na te sau no mai le pais le la va se si alu ese sao mai ai e o fo isamo ai ala o le faititi o le pais o le lava o le aonga ma le silafia ma le umi na galue tagata na galuega le faasalalau ma le matua o lona mafaufau ona iloa ilo laia ia ona aumai le o itu e lua but mind you foi lesi tradition o le mene o le tino le seme fai mai ai alu e mai le itu le tuaga vale e tatau foʻi na e alu le itu taumatau e mai le latou manatu e tatunuga faapea alono winga a fai te alu e aumai ia se manatu o iesu sona finagalo ona fai mai foʻi laʻi o le tradition lea alono winga e tau foʻi na e alu e fai a satani o le a sona manatu i lo tatou ia manatu faamafaufau i ai e le tatau ona taalu e fesili foʻi a satani e mai lona manatu ua tau ua le ua i ua maua le tonu o le mea la lea le tupu nei how can you discern o le tagata moni o le faia mai e faamatalaga i tonu le news leaga e fai mai le Republican e bias le MSNBC ae fai mai foʻi le C2 e bias le Fox News ae o aʻu la ia o te vaai la ia i mea le aʻafia ai tagata Samoa o te le vaai te le auā o le mea ia o le ia teʻu ia o le Fox News o le tagata e fasela ua fetala lona totogi i le tausaga agaʻi luga o le tagata tonu ana tauna matamata le Fox News tagata e milionea auā o na e tautala i ona interest o le tagata o le nofo le welfare should be watching CNN MSNBC o le talanoa ma le vaega na i ona interest i le se mea o le a tau anu ai fua ua a tau vavaai foi I'll give you a good example i le mataupu le fai nei ua lea wana tau mawhai le presidente le iai nei e tipi le Affordable Care Act an watu e ma le Republican e tipi le Affordable Care Act ua whani tau sanga o tau mawhai tipi ai o fea lea o loto o telo Samoa le soifua ma o lai lunga o lea o lai lunga le Affordable Care Act pea e anu le whare mai o lea la le mea o le anu le Samoa o lea soifua ma o lai lunga le Affordable Care Act e anu ai e sapasapaia ia le Republican ma le Fox News o lea tau mawhai e tipi le mea o lai o lai Affordable Care Act o lisi o nei ngoa o le Obamacare o umana matou talan mo umai le au Medicaid man Medicare o directors e fai mai le latou famatanga e lē mamalama latou po le mea lea ona support tagata Samoa i le tuiga site lea o lona uiga e lē o se bias it's really you should be voting for your interests your best interest you know a lona uiga a faapea o lai tagata lai taumawhai e tipi le mea lea te o lai le falemaʻi e lē tatau ona sapasapaia a faapea o le ate sapasapaia e ona pulea lea oe pe te manaʻo e tipi ia le insurance aluta mamanau tinala e lua le falemaʻi o le mea faina le tupu o le toʻatele o tagata ia o loʻi Amerika Samoa o lae soifua i luga le Affordable Care Act ia o aʻu la ia o te I cut it to the chase I cut right into the chase o lona uiga o le a le mea le sau le news e aʻafia e oʻu tagata that's where I focus on o te le focus i me interest e le au billionaire because e langa e le toʻatele o tatagata e maumea so a saula le tagata fai mai o ia la supportinga me ia le Republican ma le Fox News e tipi le Affordable Care Act ona uvaai leʻi ai po o fea le tuigaolaga lae o lai o fea lae nofo ai a o lea le tuiga totogi lae o lai ona u faapea la o lea you know it's matuaʻi le mamalama so I don't want to be too much for ile mataupu lea aina ona avatu lava o se example le tasi e faamamalama atu ai i le uiga o le there's a point in being biased and there's a point to be smart about it o lona uiga e tatau ona e silafia me tāua mo lou atunuu and it has nothing to do with bias it has to do with having wisdom and smartness e whamatalai mea e lai benefit ai o tangata. So, mana e o le issue lea, a wai o le la ua i la u
tilo ia o le o rearrange tatou ia cheers on the Titanic. E pe mena le mena le ala yona. I tango ne e fuale low blood pressure le temi ne walu ilunga. Ona o le mea lea. Ona o le whatawa inga lea o manatu ma le whewsua o manatu. A pe whai mai lava ia le tūlea le Outou Manuia ia sa idi lava upu moni. Sa ili lava upu moni. I don't think e mawhai ona sao uma upu moni e le te medasi. Because one of the things that you'll discover, contradictions can never exist. If you find that they're existing, it's because you have different premises. E se me la whaavai lunga. Awa o whaalongo tu nei i le manatu tu i le epa. E se ala whaavai lunga o mea moni. A whalongo tu fo i le forsanga ken. E se wha alfa vai lungo me moni. O lea o wa ia tu le wanga le mulemu ia le si runga le blood pressure. Ona o mana tuai naila ia o le mele fai el tamalele o Julian Assange of WikiLeaks. I le media. O wa o le mela na fai el tamana. Si le fia fo i tui. O li poti sa o lava. Wa a mailo lava e tangata i o war logs, ma videos ia o mea o whai e Amerika i Iraq. Le ta whanaina o tangata e le o involve i le taua. A mailo lava le tamana ele i suia lava le tamana mea na le mai atongi lo i lunga e va ai o mai le langi au. O le mela na tauna whai e le media unbiased, unvarnished, ele o Jason opinion involve i le mea lea. Ai whai mai la Amerika, le anga le mea tama lea. A mai se tatou whaasa tauroina le tama lea. Mela nā lea lai o nā au suru nei Julian Assange. Le whato a flush nei lavo, le o tamu whai Amerika extradite mai nei. Ia alai o i Europa, o pa u i whafo mai le empasa le sa suru whai ai. O na ua wha atau foi. E malo te tele, malo vai. So, mela nā leo... E pauale, o la tita whapopoch fo ele lea Julian Assange. Pauale me o lana selective deliverance o le news. Ta ofisi mea, ai whaalu si mea. Ele vai temtonu le lua fesu lima, lua fesu bono. Ma lua fesu fitu ele palota. O ta ofia, ia mea fo ie le situ, ai whaasau, mea whaale tonu. Ia malesi fo mea fo ele so manatu. Se manatu le nisi fo itono le media. E tampinga ia le billions of information i tangata le o malama le perspective ma le lo fa fetaui ma fa tulanga ia mea le lala. Fena ta fo na consume e tangata. Pe o le sile na fo i fai tionga fo i o te no pa te sa o pe leanga ia Julian pe lau sau no ai na pia tu seminat Lei, ona ese ale tosi le na sawel tama le Julian. Ese famila na tala. E me la fai e lo ua tunu e le o i loa e tangata Amerika. Ana i loa e tangata Amerika. Se manu o sui o latu te itai. E maria ia te au misi le whate te ingare na mai ken. Ale i latu e ngā rurue. A o ia Yesu. E interview Yesu. E te tau whura o ia Satani. E interview Satani. Lea lau a maile ma whaunga o le tustala. A whai e interview ne Yesu. There's no other reason. Ioe, o le tangata tustala. E toi a ngai ia Satani. O le whesili. O whea o ta oto ai ngā ruenga pā lenia tustala. Pe negative, pe positive, o le ane mata whai oi le tangata tustala. Pe o ina, ayo e, ngā anga, te le whesili iai, o lea o lo tūlai mai, o le downfall fo ngā laulangi, i le taminei. O le pāleni o tala. O le pāleni o ngā tangata. Well, a whapela wana o le sā malalau me whainga ruenga. Ia o mea o mai pe ni whao i lau tangai. E pe o le melna e te tawana whaatufunga ina fo i le nei whai walo filima o le journalism. Yes. Ia o wane ngatai i.
Wani ngata I me whenga aluenga matatupa e pe ona tuai, o le ua upgrade the conversation. Yeah. So se tangata lave wherua I malana telefoni. That's a journalist. Ua tai ta whala ia le, o le o toi eise mea ta o se journalist. Yeah. So se tangata lave, everybody's, in fact, o le ua Everybody. mai vanga I sai runga o le maunga. O le ua mai vanga I sai runga o le maunga e oto atu ia me ia I telefoni ia tangata e whau ia lato tala, o le inia lato tala o mamao tele I lunga. So, o samranga tuila e pa. O tustala ia, tau na umai uma fa pe tolu I tualtala. O na umai uma le fa tatia I luma. E fai el tangata I filinga. E penga tau na be se o asola. E ale mana tu ta so wa peso. O le fea ia bal impaso me de palan. O le tatu mai tunu no foi palan. O le tatu ilo. O le sine tangata fa au mapai si langi ato. So ela tu le ali Outou Manuia. We pese I o le mele o le Outou Manuia pese I tu I epe apa I lunga. Ele vision na I lo el perfetta le el tama ita perfetta, les perfetta te le o I elu. Fa mai elu ele taimi le to ta uai ele si tangata le mea sao I lo na uso. O la o I lo ia. A dato va aila I whataita inga. Peta o meise maliu o le ua ia soa la e lua toru wha aso o na whato a maole le dato wā lesi moso oi. Ia le mele, le tupune, al mele o ene, lea. El tu wai lunga I loa. O le o toi, there's no latency between le mele tupune. Ia ma le me, le reaction. Yo e. Mawale e. Fa mai lai o elu, ta fe le malo le tua pe a wha pe ina. E tipi ma le tele o tatou tala I e whai. A le amela whai la lofo lista ngata. O te fia pa I le melea wha mai a wha pe maua mai le komeni a ke research tauna whesilingia le opinion o satani. I don't think e pale whea ngai mena e lua. I la o tilo e le tauna whesili tātou I a satani I sona fina ngalo. Ua peise I e atunga ia ma le li. Le ai. I la o tilo e le ai. O le example. O le example for le fa journalist. No, I understand. And te o langa e whaia si tosini ni I fo I o whalonga tangata. O le whesili la, o ai la whesili I ai. O ai la whesili I ai I sona opinion. Pa whapeo umantato whesili I le li. So le tali la le I Outou Manuia, whesili I le tangata. Whesili I le tangata. O le tali le na, pese I o lona uso matua le na, o Yesu Keriso. Ia Ioe. O le tangata hoina, o lena te whaia le ngā ruenga sa ili. Ia. Ioe. E laina alu ia Yesu, e laina alu ia Satan. Ia. Tu sala o tātou, o tu stala uma. E laina tātou pa u, e laina tātou. So e tau, mana ia le whasoa le, tu stala. O tele ni o ngā sami o tātou wāsā, o popole atu fo I le nono tia o lo sunga keni le taimi. O mera la atatu tātou pese lea, e wabae fo I o na wha umaila I o tātou tanoanga I le isi tu I neo final comments. Ia masa uwha o popo fo I. Malolo. O Samoa, o le atunu tofi. E le o se atunu utaliola. Fa ese ele ngalo le nu upele do utofi mai le atua sili ese Samoa leto ala lo ufa sino manga totongo tatupu
so solo ia a ole ngafa se ifa a pouli ulinga ile ainana uau samoa mea tua o malama se ife silia tu isale vima o si taulanga no fo ile le fu male i e tala tala tangile atunu upele sa moa ua sele sele tangile atunu upele wapetia oe unefe tangile atunu upele fa na uatoi ele le atua ia e alofa mai ma apepele Samoa iso se tafa ia susu elefa amalama ia ta alili o se ava lomo papa e tali mai le atua iona lavala Samoa e tato tiu masala sala tangile atunu upele Samoa ua sele sele tangile atunu upele wapetia oe unefe tangile atunu upele fa na uatoi ele le atua ia e alofa mai ma apepele atunu upele Samoa ua sele sele tangile atunu upele wapetia oe unefe tangile atunu upele fa na uatoi ele le atua ia e alofa mai ma apepele le atua ia e alofa mai ma apepele le atua ia e alofa Pe o le si tosi lea na tusi lalo e le ngata i le manatu lea na to e mai colonization le mwhai tato se mea. Ia le mea lea whamei nat paule me mwhai tato na whai le stereotype. A wai pe o a uli stangata e benefiti te le mene o stereotypes. A wafo e whapea ia le tala tangata. Ine e football. Ai lolo lava o sa mo whamei o whelana e ta aloi. So I've always had a lot of doors open because of stereotypes, and also because of the branding o tatou tunu o tangata angalelei, tausi ainga, whapena. So I just want to say that because stereotypes are not that bad for you. Just like le sono le colonialization
o le sona mo tātou ia oni o tātou whapeaina o na whai e pe o na whai mai e nisi ai tātou ma le leiloa. O ai pe o le tūleile nā ali o Outou Manuia. Ia, ken o mo te latu whaafitai le oa fo i olo o ia te oe ma le tō mai fo i mai e tau sanga e tele o e ngalua e le nei fo i whai walo filima. Ia, mo te le tuelo whaafitai e vei o masui o le whaatonu. Si ufongo le tai fo ia e mese fo i mātou oro i nei. Ia, la tua tu lava nole e whai sau nanga mulmuli. Ia mani na your comments mulmuli. Ia, ona whai ua tuele o tātou prokalama. Malo whaatelewa. Ile avano fo ua tu una mai. Ia, se wala au lia fo i wumawai fo i se avano alu nei tangata whaatau wa ile nei fo i prokalame. Taua e whaatanui nai ia nei manatu fo i olo nei tangata ia me se fo i ia whiroa e fo i ma lau sunga e whawhengai whaatai fo i mo me uma ile i se upu pawawa lea e talot fo i na ia manuia le taumwhenga fo i o lea o le pokalame le sui fonga o Samoa e na fo i Long Beach ya au se manatu vai fo i ona ave fo i se upu sala ale nei tangata ia malu ave vai pota tautai e sela natu yama sio te lima fo e pa ia sio tamata te lea fo i o talanoanga ia na utu whafonga mai e Samoa ia o le anganga fo i na i tatala atu se manatu ina ia whawhaingo fia e le whafonga mai e le atunua me se fo i aloa whanau i tūlanga fo i o nei aso i tūlanga i whaasara launga e le o whai atu se whamatalanga ina ia whaaleanga pe se manatu e whai tio i se ai pe o se ni talia tu ne fesili fo le sunga le whawhenga ina ia whaamamala fo i le mātou fo i ngā luanga o lo whai ia o le tātou ngā luanga whai tō tele pe fo le sao noa ia sunga le whawhenga na fo i no fo i tui la epa ia o tātou uma o tātou tu stala o tātou whaasara lau tofu uma tātou ma tātou telefon ia ai pe o se whaala tata tu le na tun fo i te whiloa i atili le lumanai o ni mo ngā rofa fo i tu atu i le au whenga ruanga me se fo le malo le atunu i tu e whior ke lope o rofa funga mai mo le nei e fiaf ia soifu whaftai le whaftai kena e pe lava le manatu e whapele winga o le malai lea. O te whamtalaina pele tala lea. A saulo watali i matua le te whaanoi le tāwale. E le sau nofo i lalo whaatai whaalelei o na whemaila i o lana launga ia. Lau sunga alo whaalupenga, whawhengainga tāulangi o le second Samoa. Ia sa vali mai pe mawhai ona o whanoina le manu o le tātou ainga si awe elo wheau lea. E le whapena, le e sa wā mata o isfu i teimi e whai tū mai alana, lana tālusanga, Dad, can I use the car? E elo manatu e whapea le winga whaamaoni o le malai lea. Le e te le tau whapena mai. Mai elo manatu e si e fo i lunga ia le talanoanga o le space le nei tanga i foi na ui loa lava le ngā le mulemo le me nane ue e tau tala i le topic le taru i nei ono whapele a la le oa lea a la le maunga lea nā la ina mai o e le tua i nei le ngai whapena le winga o le platform le nei whamaile li o le malo le tua pe o se penina tau tele wa maua le tangata ia ona whata watu mai ala i o mesa ia te ina ia maua e il penina lea
E lo manatu ua all prokalama nei o na ua e fio mai. Ia ma ua fofola fo'i ia o manatu. Ia leo o manuia ai nei o manuia ai fo'i tatu o tunu o lo whafonga mai. Ia wa uto e fo'i lala utala lea ile mua koronito o mta opus fultolu. O na pōna o i titi aina o tautala i whaatamaititi. Na o manatu natu whaatamaititi. Na o filifili whaatamaititi. Au o ina o tangata matua. O na o tia i leo mea tamaiti. E lo manatu o le mele o le alo ma whaanape o le foe. O mea tamaiti. Le tatou a talanoanga a e fio mea i le platform le o lo uso. E ala fo i lava ona tu watu ia mo meo IDs ia ina ia mo i latou ele silafia. Le silafia ia datou tangata ngarulue ina ia identify e fo i latou. E a umilo ono nofo i nei. Ia ona tupu lola i o le lofa. E sile tonu malosi nei lo datou se inga. So mela nai to e mamoli atuaila o whaaftai. Lo sunga Ken, Aiono, Sataraka, e tusai fo il whaava no ino taimi. Ia awa fo il datou prokalama. So the last point I wanted to make, one of the richest person in the world, Warren Buffett, on the whaila i o le fasili, would you trade his billions with the amount of time that you have? O le fasili le millennium. If you're a millennium, you're in your 20s, you've got the rest of your life to live. Would you trade what time you have left with the billions that Warren Buffett has? Right? And you know what the answer is? No. Time is more important than any money. So, o le winga o la utala o whaamtalei nei tala na ona o lo taimi ken Aiono whaavanoa mai morpokalama nei. That's worth billions. O la utatalo ina ia whaafo i le manuia le tua, tului lo soifua, ia wanga luenga lo whatali mai. Ia o le afa ngata mai i whaapoponga o le tātou prokalama, Samoa, a whapefo i eise tala ua so ona lafo, ia whamangalo leo ona. Ia o le teimile nei, ia manuia lava le whaasausanga o le tātou utunu o le tō o ono Misipouena Tagaloa, mai Outou Manuia. Ave